उत्तर प्रदेशनि मन्त्री अग्रा योगी adityanathno बुथारना बागै humki rimani koksil jamungo khoroksa bwrui romjakha पुलिस umor 24 bisini a bwruini muk Fatima Khan koktisalni diporo bono romkha Mumbai पुलिस 4 salo Mumbai ni traffic police ni thari WhatsApp o kaisa humki message phaimani kaisa wrong number ni simi aro sijak yogi salchi ni bisingo mantri okra ni thai yakri hinke bobo baba siddiq ni kahai ongnai a humki message ni ulono Mumbai police ni bukhaktui naitukmung khlainani jengoi rwjakha WhatsApp ni number baino naitukmung khlaika aro no romjakha a bwrui police haklaika thani hangkorni ullas nogorni tongnai a bwrui nokni borok baino tongo aro thansakhino education ni bukhaktui graduate pass khlaijak a bwrui bono rwmani ulo kahamkeno cheri naikoli tongkha okra naikolai rok bo tangui obahai humki message rwkha Fatimano sungmung khlaimani ulo police ni wansungmung a bwrui kisa kobor kahai bwskangono Maharashtra o Bidhan Sabha vote ni pilaimungo Maharashtra o thangui mano Yogi phiaba tangui obo haike humki rwkha abo kebo saimanya kho Bureau report Kokkhorang